В эфире Радио России Дагестан. ГъалгъатӀиссар МахӀачкъала. Дуллай бурун «ШаирнавL юбилей» тӀисса передача. Студиялувуй микрофонналу чӀа бура на передачалул автор Рената Саидова. Режиссёрнал пултру чӀа бур Светлана Сейдусейнова. 90 шинал хьхьичӀ Лакрал райондалийсса Карашиял шарав дунъяллин увккуссар ялун миллатрал цӀадухтулданлай хъуьсса вач Руслан Башаев. Буттал шараву школагу, хъирив МахӀачкъалалив педагогический институтгу укъуртал бурну, Башаев зий эйивхьуссар ЦӀусса Лакрал райондалийсса ЦӀусса Ккулал шарав учительну. Мичча байбивхьуссар мунал оьрмулул ххуллугу. Цавувай шиърирду чичлансса гьунар бушиву бувчӀусса Русланнул цалчинсса цала шиъри бивщуссар «Дусшив» тӀисса журналданий 90-ку шиннардий. Муния махъ 2025-ку шинал дунъяллин бувккуссар Башаевлул «Бургъил оьрчӀ» тӀисса лакку мазрайсса шиърирдал сборник. Муния махъгу ита бавкӀуссар цаймигу шиърирдал ва прозалул сборникру. Руслан Башаевлул ца хьхьичӀунсса давуну хьуссар Лакрал 99 шараваллан хас бувсса 99 сонетарду. 2008-ку шинал Дагъусттаннал издательствалий ита бавкӀуссар «Каменные звёзды родины моей» тӀисса лу ва сакин дурссар мура цӀанилусса документальный кино. Аьрасатнал Федерациялул ва Дагъусттан Республикалул культуралул лайикь хьусса зузала, Аьрасатнал чичултрал союзрал шарик Руслан Башаевлул лакку мазрайн таржума бувссар Пушкиннул, Чеховлул, Ахматовал ва мукунма цаймигу шаиртурал шиърирду. Башаев зий уссия Дагъусттаннал телевидениялул редакторну ва макъса шиннардий «Илчик» газетрал хъунама редакторну. Вана гьашину Руслан Башаев хьуна дакӀлай цалла оьрмулул 90 шин шаврил юбилей. Лакрал театрданувун шаир хъун ан ва мунал чӀарав бацӀан бувкӀун бия мунал мачча-гъаммий, дус, шаннагу Лакрал районнал ва властрал органнал вакилтал ва мунал творчество ххирамий. Мероприятияда чиндурну ия Дагъусттан Республикалул халкьуннал артист Аслан МахӀаммадов. Ассаламу алейкум, дустал, авмахтал. Добрый вечер, друзья, которые сегодня посчитали нужным прийти и возвеличить мой небольшой день. Спасибо. На лакку мазрай ваннаттула байбихьулул ихтилат шикку личӀину, му цамур ххуллий бувчӀинсса куннасса тагьаргу дакъар. Нани нун гӀурус мазрай бикӀвантӀиссар, амма ихтилатру цуманан цукун кьамулну буруй, мукун буллай хъинну бикӀванссар гьар ххунусса жула мажлислай. ХьхьичӀва телевидениялий цӀубартӀисса лакку канал дурсса заманнай, нагу сюрбуни дани мадарасса шиннуларгун дурчӀа. На дайдикули салам буллуну махъ, всякий будан пӀицӀ байсса махъруни бикӀвайсия: ххирасса Лакрал жамиат, ххирасса Лакрал агьали, гьягӀнусса лакку каналданий жура ххалди гьинну кваккванну тӀисса мукъуртӀий. Ва базилуху мукуна-куна чинчвайура гьягӀнусса вахху жуча цукун гьарачат банну, цаннан цаддаши бизан. Ца мискьалданул духьурчав жулла дакӀурдил данийсса маччашиву ххишала хьундан, чӀишиву хъунна хьундан. Мукун кувхьунтӀиссар. Салам алейкум, ххирасса уссурвал. Салам алейкум, ххирасса уссурвал. Салам алейкум, Руслан халлирсса бутталарс, МахӀаммадуларс. Нугва Русланнул лаккусса куццуттуртулан иттил маскинну ххирассар, шиккур жулла лакку мас гьахъий бувчӀайсагу, къа бувчӀайсагу халкь гьарзанав хьувкун. Зухь багъишлай таяр вувкунна, ишбагьний лаккунайгу, ишбагьний гӀуруснайгу гъалгъабарча зу тӀуляртту бувчӀансартӀиссара. И для открытия вечера я хочу предоставить слово депутату Народного собрания Республики Дагестан, доброму другу Руслана Башаева Исрафилову Артуру Анваровичу. Дустал, авмахтал, Лакрал жамиат. ГьакӀину жува бавтӀун бура шиккун. Жула Лакрал миллатрал ххаллилсса арс, Дагъусттаннал ца ялахъ хьхьичӀунайсса, гьунар бусса чичу, шаир 90 шин хъанай ванал мажлисрай. Руслан Башаевлул цӀа учирча цалчин жунна дакӀнин багьанссар «Илчик» газет. Цанчирча ванал давугу, ванал оьрмугу, 2091 мур шинай тихуннай ва газетрашал бявхьуну бия. Ванал кунмасса захӀмат бувссар, цаппарашал, гьалмагътурашал. Илчи чаннай бацӀан бан, чаннайгуман бакъа хъаттирдай бацӀан бан. Уннаса лакӀса, лайкьса даражалин гьаз бан. Лакрал, миллатрал хьхьичӀ уммаса мукунса бурж биттур бувса Русланнул, барчалла гьанан. Ванал чӀявсса зару чивчунни, игьарца мунивгу уннаса мяъна, ккурццай мяъна дусса бакъа-бакъар чивчумур. Цамур чичӀавкъа чивчун бивкӀсаниягуман, вай 79 сонет учай ххяла вайннин, ми бакъа чивчусаниягуман ванал ххялацӀа мусилсса буквардай, ххинну бюхтунну лакрал тарихрав чивчусарти урана. Вай сонетругур ванал ххялацай ихтилатрав увкуна, устарсса буртӀисса чӀумал, устар шиираргуман чӀяву ххихьуну чивчусса, ххяла дакӀнивсса, лакрал вилаятрайн, жула буттал аьрщарайсса, жула щархъайсса чӀяву муниясса дур, дакӀнивхсагуман бакъа, дакӀнихва хъюкьлих чивчусса сонетругур ванал вай. На чӀятӀи ура цӀуллушив Русланнул чӀявсса шиннарди манияти хьунайгу, ххяла дакӀнийсса масаларту щаллу бан. Духьунсар чӀявссартигу ванал дансса давурттив, мигу бюхъхӀяннав ванах бакӀун дуккандан, жамят цӀуллу баннав, жула лакрал миллат гьаз хьуннав манияти хьунайгу. Русланнул ялаца ххяла хъюкьлил дард дур цӀуцӀаву, жула миллатрал тагьар мазращал дяргьусса, лаку мазращал, иттил мазращал. Ва бухкъалаган, хъамакъа битӀан жумма, жува урчӀал-урчӀан, вани хасси, ванил уммаса зягьмат буллайур дардгу дур Русланнул. Русланнул лаку мазрай вичӀи дивхьукун, бучӀрайгур цукӀсса авадансса, цукӀсса ххаллилсса маз буссарив жула лаку маз. Вагу жумма хъамакъа битӀаннав. Нар къарязира единственно Русланнущал дахьва сонетиртта уда шиирдав давличӀандиссарти жула щархъу, вайннал история. Вай сонетугу урус мазрай учина: «Пусть будут не реки виюмом по нашим пропавшим аулам, а гимном нашей истории, славной истории Лаки и славному, я надеюсь, будущему, уверен, да». Музыкально-песенную часть нашего вечера открываем песней «Гъазы Гъумуши» в исполнении заслуженного артиста Республики Дагестан Арслана Шахмарданова. России. Гьилватту миллат. Ца бурттул аьзан, ца бурттул миннат, ца бурттул миннат Гъази умучи. Ди бацӀал сенин, гьилваттул миллат, гьилваттул миллат Гъази умучи, Гъази умучи. Дагъусттаннал Республиканал лерххуса артист Арслан Шахмарданов. Я хочу пригласить на сцену главу администрации Лакского района, родного района Руслана Магомедовича Башаева, Магомедова Юсупа Гамидовича. Ассаламу алейкум, добрый вечер, хирасса Лакрал жамаат. ГьакӀинав батӀуринсса учи хъанай жула Дагъусттаннайсса лаккучу. Шаллагу Дагъусттаннай хӀарасатнаву цӀадукӀсса МухӀаммадул арс Руслан Башаев. Хикку уккусса куцуй Руслан чӀявусса дабурттуязий, «Илчи» газетракъагу, Арасатнал хӀукуматрал дабурттуязий, цала уккусса куцуй шикку 70 шин хьуннин, яру тӀюйтӀуну, дакӀ дарцӀуну, чинин органну хьунну гӀурму бутавутӀисса за уккунни Русланну. Жугу тасдикьлай буру, ина мукунсса гӀурму бутчугу Руслан Магомедович. «Илчи» газета бакъагу чӀявусса произведенияту чуйчунни Руслан Магомедовичу. На гьакӀсса арачатуллайкӀайссу, цалагу гьамбайва хӀукумагу Русланнул чуйчусса произведенияту буккин, уруган. Миннуву яла дакӀнин личӀансса, дакӀнин шусса тӀумма чӀалачӀиссакӀсса ванал миялу чуйчуну, чарттал, цӀурттай, буттал кӀану. ДакӀнин шунну, хъинну, дакӀнин личӀанну мягӀнатуну чуйчусса тухьва цӀуххирча мукунсса бия. Микку бия цӀанасса яла бар хъанахъисса, кьуния цалчимур вайкра, гӀакьлу-ккулшинул личӀи-личӀисса инсантурал къадурсса дабурттая гъалатӀисса вацин. Микку бия мунал чуйчуну, махъананисса никирайн тавакъкъу уллани никунмасса масарату. Учунни мукун ва хъинну дакӀ лакъацӀий, гъалгъатӀийя, жула ххялда хъанахъисса лакрал шархурдая. Мукунава гъалгъатӀийя ва гикку га произведенияли жуща бакъав хьунни ябан, жула буттал буттахъал бусса цӀуцӀучарил кьунисса къатри, лакрал архитектура дусса кӀанттайтӀи. ЦӀуцӀучари ца маххуй-хъуй бизайми чарттугу лавсу, кьунисса воротарду, цайми-цайми заругу лирккуни иялдуру къарайтуннитӀи. А мукунмама аманат уллайсса махъананисса никиран тӀум бучӀунни ванал тӀутӀаву, цӀана махсса пурттуву, махсса шиннарни зумагу чӀалай мукунссар лакрал шархурду цӀулаглай къатриду буллай бур. Уже цалла хьарашал шаравал хъунниххайн шинун дяве къатриду буллайсса кӀанттурду бур. Шакувал шаваралду, чӀярусса шаравалду, Куркуллал шаравалду, цайми-цайми чӀярусса шаравал, НицӀовкӀул бакъасса, Маркъи, хъинну чӀярусса шаравалду дур, цӀуну дулланисса кӀанттурду. Му гикку чичилайур, ва махъанайсса никиран, укунсса чӀун къадучӀариртту гай буттал-буттахъал бусса къатри кумаз яхун къабуьрту, жула районну, лакрал, ккуллал, Новолакра район, шагьрурдай туршину, гьарза даннавутӀисса кӀанттурду. Мукунмава Руслан хъинну инсаннал кумаг баал хьхьичӀуну уксса инсанну. ТӀун дакӀний бур, 40 шин районналу гъан хъанахъисса чӀумал, на ваначӀан гъан хьуну укунсса пикри хъанай бурха лучичин. Кунсаяв виша кумаг бан чӀярав вацӀан вал лучичин укун, 40 шинрал тарих Лакрал районнал укун. Ну чӀярав вацӀа бусир хъуммурчин зару шаравалдаву батӀайсса аьркинсса материалду гьарзагу раркӀуну, га хъинну ххуйсса лучичин кумаг бан къавучинна шаллу мунни Руслан Башаевну, вин хъумасса баршалла, на къагу цайми-цайми кӀуссар баршалла, винтӀидусса азарва луй тавакъун гьакъин цуппа ца бакъар инсаннан бурунсса даже мукунсса ду. Хъинну ххуйсса духьунни ганя. Тигу цал на тула чулахагу, шаллагу лакрал жамаатрал чулахату. Баршалла учинчайра вайн Руслан. На ина ва мероприятие дулланнатӀисса чӀумал депутатурал чӀан тула чӀу гьамбусия, лаккучунал 70 шин хъанай дур, цукунми кӀанссар ванай жува почётный гражданин арчатӀи. Не то что стопроцентно голоса, даже хьунни динин къавусу муняй почётный гражданин тӀиссагу гьамбуккуни. Муняй зу ихтияр дулурча, Руслан Магомедович, ну, почётный гражданин вручить дабю нава шиккуан. Бурные продолжительные овации, переходящие. О, цӀуллу бусай. И под ваши бурные продолжительные аплодисменты я с большим удовольствием хочу пригласить на эту сцену заслуженного работника культуры Республики Дагестан Алиаджи Шамхалов. хочу пригласить на сцену министра по делам молодёжи Республики Дагестан Саидова Камиля Рамазановича и первого заместителя руководителя Агентства информации и печати Республики Дагестан Магомедову Наиду Курбановну. Ххирасса лакрал жамаат. На хъинну хъварира, Руслан Магомедович, хъинну хъварира, ва гьакъинусса жулла хъваллилсса мероприятие гъуртӀа шинна дуллай. Руслан Магомедовичлул хъунмасса хайр, манпаат биян буссар лакрал литературалун ва Дагъусттаннал журналистикалун. На ччватӀий буравин Руслан Магомедович ччвахъсса цӀуллуши бу. Уьрмулул ван ерти хьуннайгу чӀярусса шиннугу и гьарцӀзаху уьмур хьуннав. Барчалахъ вин хъунмасса. Оно приятно бур вишал зи, уже вот чӀира шиннай рядом, можно сказать, чӀярав, барчалахъ вин хъунмасса. И от имени агентства ва благодарность. Башаев Руслан Магомедович, заместитель главного редактора газеты «Илчи», за многолетнюю плодотворную работу и в связи с 70-летним юбилеем. И ва ккивисса подарок. И под ваши бурные аплодисменты и к вашему большому удовольствию я хочу пригласить на эту сцену народную артистку Республики Дагестан Габибат Бутаеву. Руслан Магомедович, с вашего позволения, я хочу пригласить на эту сцену. И это имя не нуждается, на мой взгляд, в особом представлении. Халлилсса, ислисса лаккучу Шалласуев Шалласу Рамазанович. Салам алейкум, ххваллилсса лакрал агьали. И азалли ятӀулккусса чинал Дагъусттаннал луттирни табакъай басмаханалий бувккунни, ва жувай гьакъину хъуналалайсса, жуна хъхьинну ххирасса, жу чӀаван мудан гьюрматрайсса, ххваллилсса карашрал Башахъал Мягьяммадалл арснал Русланнул ттул буттал увкнул 46 цӀурттитӀисса жуж. Мивугу дур 77 санир. Му ттинин цуваца шаирнашадан бюрххусса заву дакъар. Мугу дур Русланнул дакӀнил курттӀиян нанисса буруккин дард, хажалат, гьунттий цикьини дучӀаннисса лакрал миллатрачӀан, лакку кӀанттучӀантӀисса. Цану чирча, жун мачӀалай бур махсса шиннарди сукулличӀлай буссарив лакку билай. КкичӀрак-ккичӀмур садентӀлув ванал хас дурну дур Гъазигъу мучидисса. Эвзал заманардал зума мазрайсса, зияратсса унчай Гъазигъу мучи, бивкӀунгу бур вирттал вицӀа гьаздайсса, цӀаравун ххеххайсса ина буруччин. 80 чунал жагьилсса жанну, вихлу гьехъ дурну дур Фирдавс алжаннун. Идавс иттавусса вил Сурхай ханнал, ханшиву дурну дур ахир хайрданну. Иман камил дурсса аьлимтал майшан, ил аьлам дагьлай ина тажрайсса, азгъунсса тарихрал заманардайсса, зун ччимур бусала кун буссар мявжан. Тти ца дурттул азав, ца бурттул миннат, тти бацӀан сайритӀи вил ваттул миллат. Вана ва азав аькьуьванай дур 77 саниятӀра ватур. Ва научивал Руслан Магомедовичнул ччала поэзиянул бакӀрай дирхьусса корона, таж хъанахъисса. Ва хъанахъисса яла хъуннамурни ххяву жулла лакрал агьалийнай, жагьил миннай, буруччара ниттилмаз, буруччара лакку кӀану. КӀава хъакурчи жула тарихгу, жувагу хъпивгу нагьанниссарутӀисса. Зу ца Гъазигъу мучикуну цӀадизаву, гьисявраваллу сун багьлай бур укунма цамур куццуйгу. Та Ираннал дазуяту, га Къарачай-Шаргассавун, Адыгейнавун бянин ГъазитӀисса цӀа дирзун дакъар я цурппасса шагьрулун, я цурппасса хъуннасса шяраваллин. Даква жула гъу мучиян дирзун дур аьрабнал ГъазитӀисса цӀа. Му лекьну дуруччин аьркинссар жула. Му лекьну дуруччаву яла хъунмамур захъанай бур жула ниттилмаз буруччаву. Му ниттилмазрай ва Русланнул, ва хъунасса публицисту хъанайур. Илчий газетрай рирщунни Шамилла лайзаву лакрал агьалийнайнгу, лакрал жагьилтунайнгу, лакку мазрай, уьрус мазрай, инглис мазрай. Мивагу цӀарал ламакунма най дур ваналли ххяву буруччара ниттилмазисса. Ниттилмаз му хъанай бур нинугу-ппугу жула миллатрал маз бакъакурча, миллат бакъасса, ликӀлайссар цавай хаварду. Руслан 15 дуруннав, 10-аннав, миллатран чанхъаннав ина. Я Рабби, я Аллагь, ва куццуй букӀлайсса вай халкь, ванай тинмягу хъинну ва гьарзакуннав. А маз буруччаву яла хъунма-хъунмур, яла ххуймур ккару, хъанахъисса ужагъ. Гьарккунинай тинмай, вай вичӀан хъамал букӀсса тинаппа вил дустар, жула агьали, ттул хъунмасса умуд бур. Ванай тинмай ниттилмазрай бакъа, шаппа ихтилат къабулланцалисса. Му буссаксару, жува бусса, лак бусса, Гъазигъу мучи бусса, хъунмасса. Уттиттун шиккунссай нани чинчай бур руководителя Лакской секции при Союзе писателей Республики Дагестан Супьяна Омарова. Руслан хъинну цӀанихсса шаиргу, цӀанихсса журналистгу, цӀанихсса драматурггу, цӀанихсса редакторгу. Хъинну жуммакӀулли «Илчий» газетрал жинс цукун дахванакуссарив ва Руслан тиккузиссаксса гьаллай. Руслан и созидатель, и издатель. Русланнул цӀа лакрабу мудан банайти хуннайгу, думаю, Аллагьнал буллу бикӀандиссаванан мадараса гӀурму цан чирча лакку мазрай мах чичайсса, лакку мазрай ххва чичайсса, жулба жагьил турабу хъинну чансса ливчӀун бур. Да, шикку Юсуп Гамидовичул кунни, цумур куццуй, цумур чичулу хуннай ва лакку маз бухлагула гаврин къулагъасдан хъинни вавтӀи, жула измули, шилчӀавти хашихасса кумак бакъа исторический обществолул, благотворительный фонд «Дараджидул», жул лакский секциялул хӀарачат буллай му буру диктант. Диктантрал цельгу мури, кӀайжагъайтӀа кӀиккун бучӀан бувну акция. Миннан оценкар дубихьлай бакъару акция, лакку маз кӀулну бикӀан аьркинссар, лакку маз жулба ниттихъал мазри, лакку маз бакъа хурча, жуба чару. Ттул арснал ттуй аьй дунни. Буттай инаттул лакку маз лахьхьин цан къабакуну. Шамун чумур курсрай ккалай Москвалийсса. Ттун начи хунни. Цан чирча английский хъинни лакку мазнияр, тамур хъинни, кӀамур хъинни тӀи, жуба мукун, жуба лакку маз второй степенный вассай бихьлакикун, гьай-гьай, мукунсса иш мазнангу хъанай бур. Я хочу вин ина цӀуллуйгу, ванайти хуннайгу чӀачин цӀуллушибу, чӀачин творческийсса подъём, ва хӀакӀинунинкунма, ва лакку маз ашкара буллай, лакку маз инсантурамун ппив буллай, ванив чӀаравгу авцӀун жагьилсса никиран бухъайссаксса била хӀарачат дигу буллансарти. Почему? Потому что цама мукунсса акъатӀи. Вихьхьун цӀуллушибу дулуннав. Шибуна бишав Расул Гамзатовлул лу, «Я из ЦӀада» тӀисса. Ва человек из ЦӀада завещать буллай ур жула Русланнул, завещает сохранить лакский язык. Шиккуккун чичун бусса. Ялагу жул Союз писателейлур хъинну талантливыйсса, хъинну аькӀру бусса инсан лавкӀунни ва шинал жуятува. ХӀакӀину ссакӀини Марина Анатольевна бур заместительну бивкӀсса цӀанакур, председатель Союза писателей Дагестана, жулба лакрал секция бур яла чӀиби мур. Гиккун ивчӀун бур, жума дукӀукӀурсса кӀул хунни, арула майва жулба народный поэтал лавгунни. Ца Мирза Шамхаловичгу, народный поэт Дагестана, ижула Хизри Ильясовичгу, народный писатель ливчӀунни. Ттул пикрили ва адад ва количество гьатта дулласса чӀунни. На тӀиссара секциялул обратиться хьун багьлай бугъурча шугу хьунну. Ванинни ацӀра шинал хьхьич жула Руслан Магомедовичнул заслужить дуссар народный поэт Дагестана тӀисса цӀа тӀиссара. Вы по праву занимаете достойное место в почётном ряду известных дагестанских поэтов, чичлай бур Марина Анатольевна, прозаиков, журналистов. А редкая творческая универсальность поистине стала редким явлением дагестанской литературы. Наряду с литературным трудом в вашем творческом активе успешная журналистская, редакторская, издательская деятельность. Желаем вам, дорогой Руслан Магомедович, крепкого здоровья, благополучия, дальнейших успехов и впредь быть любимым в семье, в писательской среде и в народе. Председатель правления Союза писателей Дагестана Марина Ахмедова. Барчалла хъунмасса. ТӀи ххирасса алмахтал цӀанакулна шиккун саналину чин чӀевра сукъиятул. Жула юбиляр барчаян зугу ххарибанавкӀун ур ХӀабиб Кьурбанов, таваккури къамулаву. ЧӀивитӀул чӀугу чанна мунарна зун лакралату. Душру рагъ-рагътӀив битӀулун какачайсса, душру уьрмулул шатӀив дакӀни цӀухвишла чисса, душру рагъ-рагътӀив битӀулун какачайсса, душру уьрмулул шатӀив дакӀни цӀухвишла чисса. ТӀивтӀу ардугу, тӀутӀа кацӀургу, пишкаш дуллайра на зун хӀакӀину. Бургъил чанигу чӀивитӀул чӀугу чанна мунарна зун лакралату. Душру зугусса кьинил папачайсса пуклуна, хьулла чаранана уьрмулул цӀания. Душру зугусса кьинил папачайсса пуклуна, хьулла чаранана уьрмулул цӀанияту. ТӀивтӀу ардугу, тӀутӀа кацӀургу, пишкаш дуллайра на зун хӀакӀину. Бургъил чанигу чӀивитӀул чӀугу чанна мунарна зун лакралату. Бургъил чанигу чӀивитӀул чӀугу чанна мунарна зун лакралату. Баркалла хъунмазрай, цӀуллуванна. ХӀакьинусса жула мацишрай гьакӀсса къишала бакъа бусурману бувкъуну бикӀансия. Дайни бату, цалла жамятралгу, Дагъусттаннал ийданугу дайни бату, вавгунни цанни хъивица кунма, Марьям Ильясовагу, Сиражуддин Ильясовагу. Ттул гванащалсса дувччиву, шиннардил тапаватчиву дайнисса хъуннасса дунугу, чӀун аьрхӀалсса инсантурал кунна гъансса, маччасса дуссия. Ча хӀакьинусса мажлисрайгу ца хъувшигу, гваналгу Марьямнугу хишала дуллай бигван диссия. Цуксса гӀяпнигу мижула дайни бату зуьрхӀулни цал бунайрттал гӀяпабанну. Ну, на шикку нуькӀусия миннал арсур буврен. Яла Марьямнул дуллай бикӀсатабу ххваллинну гваниги хъуннайгу нани дурсса, гванил чархала, цин матаб шурбусса Гулшан Хасаевагу. Шикку бувкӀунчива ва цакӀял. Ассаламу алейкум, ххаллилсса жула лакрал жамаат. ХӀакьину цӀана декӀнин бувтунни Марьямгу Сиражуддингу. Ванияр цахъис хьхьичӀ жула лакрал цапара инсантал буссию Академия наукрай сессия, посвящённая юбилею, 85-летию Гуллизар Ахмедовны Султановой. ХӀакьину гванил цӀагу декӀнин дутанчай буссия. Зин макӀулли ва сцена Шаласу Рамазановичрал махъумай къувхьуну, ванаяргу пасихӀну лаккумазрай гъалгъагу байссия, ягу байссия, гванилгу цахъис хӀакьину жумма декӀнин бутаву чай буссия. МяцӀалли хьурашин хӀакьину такой баракатный для лакцев день. Жула Руслан Башаевгу вунувур, Гуллизар Ахмедовнагу. Яла учимму гьарза вай жула адантурал увкунни, хъаннинсса учинсса махгу къабивтунни, стихигума буккинчай буссия, Супияннул бувкӀунни буккинчайни стихотворениятту. Руслан поэттал, писательтал вакъакурча, жула миллетгу вакъассар. Зи я дуллай буссар, зи лагъ дуллай буссар, вай жула история, жула геройтал. Благодаря вам, писателям, поэтам, жула декӀний буссар. Парту ПатӀима, Хан Муртузали, вайми-ваймигу. Надеюсь, жула геройтал чан къахьунссар. Чичлансса темарду чӀарувсса хьунссар жула миллетраву. Вил юбилейгу барачатсса хьуннав. Ина Супияннул тӀийкун къаччия лаккумас бакъасса чӀуннугу, Нава лакку мазрай гъалгъатӀи бакъа сакӀанугутӀи. ВилчӀуннугу лахъиксса хьуннув. Жулла лакку мазгу, я банмигу, я буллалимигу чӀяву хьуннув. Яла пожелание ци дигансса: долгих лет жизни. Жугу чӀарав буссару дарачи, ордена, медали жучӀа дакъар, но хотя бы жулла хъаннил пахру, жулла ишкьил ччаву винсса. Вава ссаву адресраву буссар, яла жулла хъатигу. Барчалла хъуннасса. Дису ихтияр дулурча, Руслан Магомедович, инагу ихтияр дулурча, ттунчай буршиккунсса на дайн уьчин. Риршшуна хъат къамул бунатӀар. Народная артистка Республики Дагестан Луиза Шахдилова. Ассаламу алейкум, хъаннилсса устӀалсса лакрал жамаат. Жу дуларду шаирнал юбилей тӀисса передачалул цалчинмур бутӀа. ХӀунтӀи вава чӀумал зуща бюхъян тӀисса бичӀчӀидишин передачалул кӀилчинмур бутӀугъ. Хъуннасса барчалла вичӀчӀидишаврихлу. Цинявппагу цӀуллу баннав. Дунъяллий дакьаву хьуннав.